que fais-je ? Assis d'une si longue route. C'est lui que j'instruisais, à peine. Hélas, m'écoute. Avant d'aller plus loin, moi-même ici je doute. Pourtant, si le passé révélait l'avenir, un jour cueillant le fruit de chaque souvenir, je dirais sur mon seuil à l'heure de finir. Ô jeune, je fais place et je sors sans envie. De loin, je me complais au tableau de la vie. Puisse-t-il suivre mieux la voie où l'on dévie? Je n'ai plus d'espérance, et j'ai quelques regrets, en repassant mes jours trop souvent incomplets. Mais les sentiers sont pleins d'achoppements secrets. Dans tes prompts jugements, ô jeunesse farouche, rigoriste jeunesse, ces termes où je touche, le grand mot d'indulgence est toujours à la bouche. L'absolu n'est qu'au ciel. Dans notre monde obscur, tout en cherchant le beau, n'espérons rien de pur. Ange, Dieu vous garda pour ses palais d'azur. Indulgence et pitié pour toutes les misères. Dévouement entouré de bornes nécessaires. La science nous dit d'allier les contraires. Le mal rôde. Veillez. Oui, veillez bien sur vous. Craignez les médisants, les envieux, les fous. Alliés ou nous perdons quelque chose de nous. Mais que votre abord franc exhale un air de fête, pareil aux anciens dieux dont parle le poète, laissez chacun rempli d'une force secrète. Équilibre partout, car la vie est un art. À mon âge, on le sait, mais on le sait trop tard. Laisserez-vous tomber, se dire d'un vieillard? Mon dernier mal m'attend. Alors, ange docile, ô résignation, ouvre-moi ton asile. Avant tout, évitez le désespoir stérile. Ce monde a ses grandeurs, l'autre, plus vaste encore, à l'esprit du mourant montre ses sphères d'or, et vers l'immensité décide son essor.